Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗ паян та кандидатсене регистрацилерӗ. Хальхинче республикӑри Патшалӑх Канашне суйлава хутшӑнакан алӑ пуснине пухнӑ 5 партирен кандидатсен списокне шута илчӗҫ. 5 политика партийӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кандидатсене тӑратас тесен ҫӑмӑллӑхсем ҫук. Вӗсен 4600-шар ҫынна алӑ пустармалла пулнӑ. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Алӑ пуснисене эксперт-графологсем тата ӑслӑ техника тӗрӗсленӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн суйлавне 10 парти хутшӑнать. Раҫҫей Патшалӑх Думин сасӑлавне лекес текен кандидатсене регистрацилесси те кал-кал пырать. Эпир Раҫҫей Патшалӑх Думин кандидачӗсене регистрацилерӗмӗр. Паян 5 кандидата регистрацилерӗмӗр. Партия Родинӑн 2 пайташне, Сергей Павлов тата Эдуард Романова, Гражданская платформа пайташне Сергей Сорокина, Зеленый партийӗн пайташне Александр Воробьева тата Единая Россия пайташне Алла Салаевна регистрацилерӗмӗр. Паянхи куна пурӗ 18 кандидат регистрацилерӗмӗр. Тата тепӗр 3 кандидата кӗҫнерникун пӑхса тухатпӑр. Вӗсене регистрацилетпӗр е регистрацилеместпӗр.